amigos, saludos a cada uno de ustedes, de los que van a ver este video. Que Dios los bendiga donde quiera que se encuentran. Y pues aquí estamos con este Yamaha PSR 550. Aquí lo puede ver, 550, pues disponible los PSR 550. Por ahora, bueno, siempre, bueno, se acaban, pero así como se acaban, así llegan. Casi todas las semanas llegan estos teclados. Entonces, solo para enseñar un poco los sonidos y los ritmos que tenemos para este teclado. Ahí lo puede escuchar, usted puede cantar solo. Una vez más le repito, y siempre le seguiré repitiendo a todos los que no saben, los que apenas están empezando o quieren empezar a cantar solos con estos pianitos. Bueno, aquí tenemos los ritmos. Esta es una alabanza del finado Julio Elías, Una paloma voló. Lo puede escuchar solo, usted solo puede cantar con estos pianitos. Por ejemplo, vamos a usar el musete acordeón. Cantamos así, sería así. Una paloma voló. Dejando en el arca el nido. Bueno, así como lo puede escuchar, ese es una alabanza que tenemos aquí para estos teclados Yamahas. Bueno, tenemos diferentes ritmos. Aquí tenemos variedad de ritmos y siempre, casi todas las semanas o meses estamos sacando ritmos diferentes. Vamos a escuchar otro aquí de Julio Elías también, que sería La flecha malvada, creo. Escuche nomás primero. Escuche el ritmo. Ok, vamos a escuchar así, ahora sí vamos a cantar un poquito cada alabanza, a ver si podemos. Así lo puede cantar, por ejemplo, empezamos a cantar. Cuando el hombre predicaba, se sentía el poder de Dios. Ministraba a la gente bajo el fuego del Señor. Así se canta, por ejemplo. Ahí lo puede escuchar, lo puede escuchar el ritmo. Bueno, así se escuchan los ritmos y los sonidos, por ejemplo.
Tenemos samples también para del Hawaiian Guitar de estos teclados para otros teclados. Bueno, pues yo creo que aquí vamos a escuchar otra alabanza más, por ejemplo, de Martina Osorio. Casi no sé tocar mucho eso, pero nomás lo escucho un poco más o menos así. Tenemos algunos intros también. Si escuchamos aquí el intro de esa alabanza, tenemos aquí, mira, por ejemplo, ya grabado en este teclado. Ya usted nomás lo prende así y cuando termina eso, ya usted empieza a cantar. Bueno, así se escucha esto. Ahora vamos a descargar, creo, un ritmo más aquí, a ver si descargamos, por ejemplo, uno aquí de Israel Kamei. Aquí tenemos bastantes ritmos tenemos aquí, pero como le vuelvo a repetir, pues usted me puede pedir su ritmo y pues yo le puedo escuche, o sea, vamos a escuchar esto que sería de Israel Kamei. Escuche nomás. Más o menos, entonces pues casi no puedo cantar en esa nota porque es muy alto para mí, pero pues como le vuelvo a repetir, son unas demostraciones nomás, no son tutoriales tampoco, pero ahí lo puede escuchar. Aquí tenemos, vamos a ver si hablamos de adoración, tenemos de diferentes grupos. Tenemos aquí de Jesús Adrián Romero, tenemos de júbilo, de adoración, corrido, tenemos diferentes. Por ejemplo, si cantamos así. ¿Qué sería de mí si no me hubieras alcanzado? ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras perdonado? Así se escucha más o menos, pues bueno, son demostraciones nomás que estamos haciendo aquí. Por ejemplo, vamos a ver aquí, a ver si podemos buscar otras de adoración, a ver si podemos. Ahí usted puede descargar sus ritmos en este teclado, diferentes ritmos, al que usted le guste, pues lo descarga y pues puede escuchar los ritmos que están en estos teclados.
Vamos a ver si podemos descargar. Bueno, vamos a descargar una de adoración aquí o vamos a descargar otro diferente. A ver si podemos. Aquí tenemos también el de Julio Elías, el hombre de, conozca un hombre de poder. Vamos a escuchar eso así. Aquí lo podemos poner a escuchar. ¿Cómo se escucha eso? Conozco un hombre de poder, a un hombre de poder, a un hombre de poder. Conozco un hombre de poder, a un hombre de poder, a un hombre de poder. Así lo puede tocar usted con eso. Más o menos una demostración. Bueno, vamos a descargar uno más aquí y pues yo creo que ahí nomás dejamos el video. Vamos a ver si podemos descargar aquí, por ejemplo, un merengue aquí de Estela Vicente. Vamos a ver si lo podemos tocar. Ahí como lo puede escuchar. Entonces así. Bueno, tenemos diferentes ritmos. Bueno, muchas gracias creo a todos los que pues ya miraron este video. Pues se puede suscribirse a nuestro canal de YouTube y si no, no se preocupe, pues estamos aquí para servirle pues con los teclados. Pues usted puede elegir el teclado que quiera. Bueno, ahí están el tecladito Yamaha PSR 550. Recuerda que este teclado suena igualito que el 540, 640 y 740. Cadena de coros puede cantar con este ritmo.
muchas gracias a todos una vez más. Ahí le dejamos el video, pues ya llevamos más de 15 minutos y pues gracias a todos. Y pues como le vuelvo a repetir, aquí tenemos el teclado o los teclados disponibles: 540, 640, 550, Roland XP80, N364, de todo, Yamaha PSR, de todo en adelante. Bueno, gracias a todos y que Dios les bendiga.